Phaisa sao, phaisa saya khe bono nokno ajimani bwswk kosto khai. Chwng obo, o gari jodi no oro thutai ya khe borok se thwi thangkhamu. Borok thwi khe chwng bahai khaikhamu. Belai kheno uanamasingcha mangpili kasai phaikha 13 tarik salmarini horo belai kheno uanamasingcha speed khe phaiwi nok bisingo habwi rwphaikha lorry malkhung. Bwrjing Nogor naimwthang khoro koktwma rohormani yagulo mungsa phano action najakliya hwnwi kami amchaini lukurok sawi tongkha. Tabuk khe nokphang sawi tongkha, kunu mote khwlaiwi nok huk swnamjamani rang puisa kwrwi khwlaiwi tabuk o nokno kiphilwi haikhe ba kaham khwlai manai de hwnwi kok sai tongkha. Tamo kok saka khwnawi naidi. The report, Nokbar News. Takhuk bukhuk khwnai tongtho. Phaisa sao, phaisa saya khe bono nokno ajimani bwswk kosto khai. Chwng obo, o gari jodi no oro thutai ya khe borok se thwi thangkhamu. Borok thwi khe chwng bahai khaikhamu. Teibo chwng case kotor sana nangkhamu. Abono ang belai khe kha khamu sana muchungo lukurokno. Obono o dabi dobono chwng jukhe manani wngtho. Belai khe poribesh poristhiti bo chaya, thikno oro thana tongo, borok thanani kam kunu se khaijakya obo hai nugwi tongo. Drugs phalnai baswk tongo, chanai bwsarok bwswk thwi tongma khe sino oro, bwswk leng tongma khe abono ang uanao. Tak sino poriboto rwna song yachakha, bongni pore hwnkhe o cherok somoi sabo yachaknai, joto se drugs chajak obehela, chuak kephek bokhorok kharap obo hai. Abono ang uansugo oro thana tongmano chwng kam swngjakya obo hai, borok kunu kaj arrest khaiya obo hai. Abono ang belai kheno kha khamu dukhu nango. O nok baimarok bo manani wngthu. Borok thwis thwikhe bo agino o jodi no hukha kwchaya hwnkhe kai. Abono ang sana muchungo sangbadik rokno bo, sino police rok bo jakhe bo todonto khaina wngthu. Chwng khai ang rasta block khainai, chwng oboni bagwi chwng protibad khainai, andolon khainai. Chini bwrwi bodol TWF bo tongo, chwng phan rakjakno, abo nongkhorwi chwng joto chwng grep khainai. Aswk nani kok paikha. 13 tarikni horo jeta nogo jeta gari thutai rok phaimani, je tabuk swk jora tei tamni bagwi norjak kho? 13 tarikni horo police je phaiwi borok rok tan rok phaima jaga, ah jaga khe borok jurui thanani police no nukha. Masano sini narwkha kwbangma sinimani bisingo. Borok babu asa swi kwlangkha, ang pore ringkha, ang pore nukha chwng Orpon Saha hwnwi je police tongnai, bini karjokori yang side bono in charge rwjakmani bagwi bini bisingtwino kaj wngyani bagwi tini 36 ghonta wngwi thangkha, aboni bagwi chwng tei waisa media ni bwskango ma phaikha, aboni bagwi chwng nai naikhe o elaka rogo juar rok, jaga jaga. Tas rok jaga jaga mwthwngjak mankhe borokni bisingo borok sol phaiwi rang nawi abo samulogwi rwo. Ani o je nok baimani aboni kunu step najakya. 36 ghonta wngkha aboni step najakya. 36 ni pore 72 ghonta wngkhe chwng o elakani borok nangkha hwnkhe lama kasuwi, lama kasuna nangnai, aboni bagwi sangbadik bwskango teisa phaiwi request ma khaikha. Chini elakani o takhuk bukhuk song ani o nokno baima nugwi tei kisa bwskangwi 72 ghonta ni pore abugwi phaikhe abo request. Bobo alada step ma nanai kha. Emni tabuk swk jora tei police ni bwkhak tei tamo asa rwjakha? Police ni bisingtwi chwngno mang chap rwi tongo. Gari malikno hwnkhe kunu chap rwjakya, aboni bagwi chini success tamo chap rw nungno? Chwng sakha kunu rang sanya, nok je baimani nokno maramot khe khai paidi hwnwi sama ta. Hwnkhe abo borok abo borok alada step, borok alada se chwngno bongni bagwi ekdom norom khai pairina naimani bagwi chwng gosiya. Aboni bagwi tabukbo borok chwngbai kunu jogajog khaiya. Tabukno jorani bisingo somadhan khaijaya khe nongni bwkhak tei tamo step rok tongnai? Jorani bisingtwi kunu somosya somadhan wngya khe chwng naising tongo 72 ghonta kamani pore chwng all o chini je group center bwskangni a gate bwskango lama kasunai hor chwngsanai teibo andolon kotor khaijaknai. Bo PS obo? Omo wngkha Burjung Nagar. Burjung Nagar. Nini mung? Mohesmara Para, obo khe Nobochandra Para hwnjago. Burjung Nagar ni je thana omo bai 1 kilometer theke 1.5 kilometer gana. Borok kuno sak naiya chini bagwi. Emne TSR rok khe rwjak bwla bwskango? TSR rok hwnkhe elkani borok kuno da khanya hwnwi protidin time to time salai toni o. Tabse jorti gari no bo kebo tangya elkani borok rok chwng police no bisas khaimani bagwi.